Kong it ute naute aw, tuni-in leitung i nuntakna sungah Pasian i hong deih gamtatna thu pawlkhat gen kik ni. Jesu Khazih Gumpa le Honpa in i san khit ciangin, ama hong pai kik ding ni ngakin, amah i ngak kawmkawmin leitungah nungta lai i hih manin, leitungah i kim i pam a om mite ading le a leitung mahmah adingin ah thupha na hoih a sem dingin ah Pasian in nang le kei hong deih hi, hong sawl hi cih kiphawksak nuam hi hang. Topa in na kim le na pam tungah thupha ahi dingin nang hong deih hi cih phawk in. Koi bangin kim le pam tungah thupha hi thei ding i hi hiam? Jesu Khazih Honpa in a sang khin mi khat in midangte adingin thupha ahih kul hi. Thupha i bawl loh a phamawh ahi hi. Midangte le kim le pam adingin thupha na hih kei leh Jesu Khazih Honpa in na sanna khatvei kisit kik ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih Gumpa le Honpa in a sang mipa khat in a kim a pam adingin ah thupha hi hamtang ding cih Lai Siangtho i hong hilhna ahi hi. A gentehna in Lai Siangtho in khuavak na hi un ci a, tua khit ciangin ah ci bangin a al na hi unla, kei a kisim thei keima laimal na hi un ci hi. Hihte i et ciangin ah kim le pam a thu um lo mite adingin ah thupha hi ding i hih lam hong phawksak hi cih kitheisak nuam hi hang. Koici bangin midangte le i kim le pam tungah thupha bawl ding, thupha hi thei ding i hiam cih Timote masa a lian 2na sungah hih bangin ah na na gen hi. Khatna ah kim i pam adingin ah thu ngetsak thei hi hang ci hi. Thu ngetsak ding hi hang. Na kim na pam ading, nang ading, na innsung uh ading, na pawlpi ading le pawlpi kim le pam ading, midangte adingin ah thunget ding pen Pasian in hong sawl ahi hi. Nisimin naisimin hih thungetna i neih ding, i sep ding ahi hi. Ei mimal adi bek a ngen ding hi lo, i innkuan adi bek a ngen hi lo, i pawlpi adi bek hi lo, kim le pam a om thu um lo mite ading zong thu ngetsakin, Topa Pasian hong theih nading uh le a nuntakna sung uhah Jesu Khazih hong muh nading mahmah zong thungetna i neih ding pen ei vaipuak hi cih tuni-in ah kitheisak nuam hi hang. Hih bangin i gamtat ciangin mite in eite tung panin ah Pasian thei-in Jesu muh lawh ding cih Pasian i geelna hi. A nihna i sep ding an ahih leh thumna, thumsakna nei ding hang a, Jesu zia a neih theih nading uh ahi zongin, leitung a nopna a om theih nading, a innkuan sung uh a nopna a om theih nading uh le kim le pam adingin ah nopna a om theih nadingin ah Pasian kiangah thumna ngetsak ding hi hang, neihsak ding hi hang cih ahi hi. A thumna ahih leh lungdam koh ding ahi hi. Pasian tungah lungdam ko ding hang a, kumpite le uliante ading zong thu ngetsak ding Pasian in hong sawl lam kitheisak nuam hi hang. Topa in hong uk kumpite adingin ah thu a ngetsak ding le amaute adingin ah thumna, amaute adingin ah lungdam kohna zong a neihsak ding. Topa in hong uk kumpite ading thungetsak ding hong deih hi. Amaute ading zong thumna i neih ding hong sawl hi. Amaute in Pasian zia le tong tawh kituakin hong uk theih nadingun, mipite tungah lungsim manin hong uk theih nadingun eite in ah thu i nget ding kisam hi. Amau hong hoihin hong nop a ahih leh limtakin kinungta in i kalsuan thei, kikalsuan thei hi cih lahna zong ahi hi. Tua ahih manin amau i sepna bawlna khempeuhte ah thu i ngetsak ding kisam a, Pasian i hong sawl zong hi cih i phawk ding kideihsak hi hang. Hih bangin gamtatna in Pasian minthang sakna hi a, Pasian muhna ah a hoih a kilawm zong ahi hi ci hi. Tua bang gamtatna in mite in thuman le Pasian a muh nading lampi hi a, Pasian adingin ah Pasian minthan nading bek hi lo, thu um lo mite in amah a muh nading, a zuat nading lampi zong hi hi. Jesu Khazih a theihtheih nading uh zong ahi hi ci hi. Thu um lo mite lakah i nuntak zia ding hih dan ahi hi cih a kiphawksak nuam hi hi. Tua ahih manin Pasian i hong sawl ahi i kim le i pam adingin ah thupha ahi ding le thupha a bawl zo dingin mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen. Amen.